Sopite ho, thil khat na sei kating, ana ngai o. Tuni chu Facebook kalut le, mi khat in thil khat hin post in tin, kanuijat chu kidang. Tulai a nungah kul hon, upa ho akipasah uvin, gollhang kul hon, nupi ho akipasah uve ti un tin. Kanuija mong mong e, hivang tho a chu na, hivang kei vang na. Tulai dinga nungah kul lah a kajao hita a, hivang a chu, upa ho kipasah lah a chu kei hi ajao poi ti chu kahin phondoh ahi o, ana he uvin. Abana kasei nom kit chu le, kaloi chanpi nungah ho, tulai gollhang hon, single kahi e, kei hi. Dongma kanei le ipi dia nang kahin jol tham hin ti diu dan a, nahin jol teng uva ahile, natahsan hi beh beh tau o. Nakigel diu khat chu kadei chu ahile, dongmanu sanga kei hi eidei joh jah hin jol ahi. Hilou le ama hi akikoi khia a kei hi nom chom chom a time pass a dinga hin jol ahi tia nakingap lhah leu nom uvin lang. Ama kichenpi jong le khoh lou, kei kichenpi jong le khoh lou tia olmo le hi la nakipoh diu na, nakigel lhah diu teng le bou chu kingaipi tau o tulai a hi. Tia ti mana chu kei le le hi. O nga hin jol a kei keu se toh kakidei tai ti nalungmong hita vang o. Bin jong kaha to ta jeh a chu. Nangho nakichih thei diu va na. Kahin seipeh diu chu aloi te ho. Abana kasei nom kit chu le, tulai gollhang ho na. Nungah najol got na. Dongma nanei am nanei lou vam tia nadoh a. Kanei a. Kanei poi ati manin tahsan hita kho le. Adongma pa sanga chu nang ham nadei joh ji ham, ham khat na chu. Anei vang a chu kanei poi hin ti thei na. Hin ti thei a. Akhoh le naloi nagol khat sulha se jong nahi kha thei u. Ahilouva hijongle, nungah khat jol dinga nagel a, adongma nei neilou nadoh a, dongma kanei ati manin tahsan hita o. Akhoh le dongma jong neilou maithei, nang chun hin jol kha khan te ta nadei lou jeh a jong chu. Hung kisei ong a jong hithei a na. Kanei poi ti jong maithei a na. Tulai mihem lungthim asang e. Nungah gollhang ho chih thei ngai a. Romantic sang jong hi kati mihem lhuhsa nang koima cha lhuh kasoh apha tapoi. Nungah kul ho olmo hita upa ho kipasah ti vang ma chu tulai nungah kul ho jol lah chu ta na. Nungah kul ho gollhang chapang pang acha gol deh deh adong sitset akimu uva. Nungah chapang ho joh in hoi lai lai ho joh hi pathoi. Cha thum le li nei chu kicheng nom mu va chu o, han olmo hita, ka nungah kul chan khompi ho.